Perjalanan ini masih jauh. Masih jauh perjalanannya, semangat. Jadi kita mau ke hutan, mau cari apa? Mau cari tanaman hias, kaladium. Pokoknya kita cari tanaman-tanaman yang lagi viral. Sebenarnya bisa beli sih, paling cuman harganya sekitar 25.000 sampai 250.000. Tapi kita mau cari yang lebih ekstrim lagi. Kita mau langsung metik dari tanah di hutan. Let's go. Rencananya mau ke atas ke sini nih. Perjalanannya masih jauh. Yang air dari atas, dari gunung. Airnya udah mulai bersih nih. Nanti makin ke atas makin bersih. Jalannya udah mulai nanjak nih. Udah mulai nanjak guys. Gila. Lumayan nih. Ini kita udah 700 meter dari yang tempat pertama. Kita udah mulai di atas nih. Jalannya udah tinggal satu tapak. Ya. Ini pohon apa ya? Mana? Bagus. Nanti aja. Udah lumayan. Ayo kemana? Ada hutan kayu nih guys. Bismillah ya. Kita di sini cuman mau hiking aja. Makin naik terus. Boleh? Udah mulai capek dia.
tinggi banget kita. Nah guys, itu di bawah tuh rumah kita tuh. Yang mana coba? Masih di sana tahu. Ini lurusannya kan. Lumayan ya kita ya olahraga. Seru nih. Ayo semangat. Kita baru nemuin satu. Udah pada diambil-ambilin guys. Ini bagus banget nih. Ini udah pada diambil. Seneng banget nih, dapat nih. Caladium tricolor. Tapi masih kecil ya? Masih kecil, nggak apa-apa, nanti kita adopsi. Udah izin sih sama si AA-nya, katanya ambil aja nggak apa-apa. Yang penting dirawat. Bukan buat dijual ya, dirawat. Buat dirawat, kecil banget ini. Wah lumayan karena udah sore. Alhamdulillah nih kita dapat beberapa bunga ya dari atas. Ye, nanti kita unboxing di rumah ya. Dan kita juga udah izin barusan, diperbolehkan ngambil tapi nggak boleh banyak-banyak. Jadi alhamdulillah ke hutan nggak sia-sia. Kita habis dari sana tuh, di atas itu tuh. Ini dari sini buat nyari bunga doang. Sekarang perjalanan pulang. Ada yang udah seneng banget dapat banyak.